Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны Очамчыра ақалақь иааидкыланы араиони рҟны иӡбоу асоциалтә проблемақәа маҷым. Ихадаратәқәоу иреиуоуп иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны араион иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду арлашаразы имҩаԥгаз аусурақәа. Актәи аетап азы иарбан Аӡҩыбжьа ақыҭа инаркны Лашькьындарынӡа арлашагақәа рыргылара. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа иазгәаҭоуп Баслахә ақыҭа абжьаларҭаҟынӡа амҩаду хада арлашара. Аҩбатәи аетап сентиабр мза азын, Лашькьындар, нас убри иахьынӡаҟаҵоу инаркны, Тҟәарчал амҩахыҵырҭа аҟынӡа, убранӡа иҟаҵахоит. Уажәы нас, ижәбоит, Гәылрыԥшь аганахьала аусурақәа цоит, нас убри ишыхдыркәшалак арахь ииасуеит, ус еиԥш планс ирымоуп. Ақалақь аҩныҵҟагьы 13 миллион инареиҳаны иақәҵан, абри нас ашьаҟақәа ахьыԥсахыз иԥсахны, иара абри алашарақәа ҟазҵо амаругақәа зегьы адкыланы иԥсахны, ақалақь аҩныҵҟа нас аԥшаҳәа иахьаԥну амҩа хадақәа, Шьынқәба имҩа, аџьармыкьахь уназго амҩа, авокзал ахь уназго амҩақәа, убарҭ зегьы ирлашаны иҟаҵан, иара ашьаҟақәа ишәны, ишахәҭоу еиԥш, нас ауаҩы ибла аниааиртә еиԥш, абас еиԥш еиҿкаан, иара ақалақь аҩныҵҟагьы уи нас, иара ҳара ҳхарџьқәа рыла, нас. Ари апрограмма инақәыршәаны, иара убасгьы акапиталтә ремонт азун Мықә ақыҭа ԥасатәи Ачаиԥца авынхара ахьыҟаз иго амҩа. Араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ирылагӡаны амҩаду ҭыԥ-ҭыԥла еиҭашьақәдыргылон, инеиԥынкыланы акаҭран ықәрымҵацызт. Ҳхатә харџьқәа рыла, Автодор рыцхыраарала, нас ари амҩатә фонд ыҟоуп, урҭ рыцхыраарала, нас абас еиԥш ҳаицхырааны, нас, ақыҭа мҩақәа ахаҳәқәа ахьықәыԥсатәу иахьыҟаҳҵо, еиҳарак амш цәгьақәа рышьҭахь ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуеит, нас, иҟоуп ҳахьазымнеиц ақыҭақәа, иҟоуп ҩынтә-хынтә ақыҭақәа рҟны ҳахьнеихьоу, нас иаҳа аҿар иаԥну ақыҭақәа уа иаҳа амҩақәа лассы-лассы иԥхасҭахоит, егьиуеит, нас, ҳалаԥш рхуп. Ишдыру еиԥш, Очамчыра араион қыҭанхамҩатә раионуп. Анхацәа ацхыраара рыҭаразы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵоу апрограмма инақәыршәаны, хышықәса ирылагӡаны араион аҿы еиҿкаан 213 наплакы. Дара ирзоужьын 116 миллион мааҭ. Еиҳарак изызку иара, нас, еиуеиԥшым ашықәсқәа рҟны уа арахә ааӡара, нас, сынтәатәи апроект аҟны иҟаӡам, аха, нас, ҵыԥх арахә рааӡара ыҟан, ауҭраҭых ааӡара, ашәыр ааӡара, нас, атехника маҷ ҳәа ззырҳәо, абри рзаахәара, нас, ииашан иазгәашәҭеит, абра 200 проект инарыцны, хышықәса рыҩныҵҟа, нас, абри ҳраион аҟны ақыҭанхамҩа знапы алаку, аарыхра знапы алаку анхацәа, нас, зхы алазырхәырц зҭаху зегьы, нас, абри аус абас еиԥш иахаҵгылеит. Имаҷым Очамчыра ақалақь ахаҿра аиӷьтәразы имҩаԥысуа аусурақәа. Аџьармыкьа акәша-мыкәша аӡымҩангага ԥсахны акаҭрантә мҩа шьҭаҵан. Иааиԥмырҟьаӡакәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит ақалақь амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуагьы. Еиҭарҳауеит еиуеиԥшым аҵиаақәа, аԥсшьаразы асқам ҿыцқәа дыргылеит. Нас ақалақь ахьалалогьы, нас ижәбоит аиҭакрақәа, нас иара аҟәара иахьаԥнуама, уаҵәҟьа, нас Ҭырқәтәылантә иааганы абарҭ апальмақәа еиҭаҳан, акәша-мыкәша, нас абарҭ абордиурқәа роума, џьара акаҭран ахьықәымзоума, урҭқәа зегьы рҽеира, иара арахь ақалақь аҩныҵҟа аҟәарахь иугозар, нас аҟәардәқәа, асқамқәа ргылан, ишахәҭоу, иахьшәтәу ишәны, нас абри атротуарная плитка ҳәа изышьҭоу, убарҭқәа зегьы ықәҵаны иҟаҵоуп, уаҵәҟьа абыржәы аабыкьа аусурақәагьы уагьы ахыркәшамҭахь инеиуеит, абри рыԥсахьыршьа спортивная площадка ҿыц ргылоуп, абри астадион ду ахьыҟоу аҿаԥхьа. Иара убас еиԥш, нас, ақалақь аҩныҵҟа ацқьара, ахылаԥшра азыҳәан, нас, ари напышьашәала мацара узахәаӡом, нас, иаахәаны, иара атрактор, нас, абри ақалақь усбарҭақәа рзыҳәан, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ицхыраарала, иара абри ацраҳәақәа иаҭаху, егьиу амаругақәа зегьы-зегьы, нас, абас 15 миллион итәеит, нас, иҿыцыз атехника, нас, аӡыршьҭрақәа рыцқьара азыҳәан, нас, аводоканал рзыҳәан иаахәан даҽа тракторк, 4 миллионки бжаки раҟара, нас, Ҭырқәтәылантәи иааҳгеит. Араион аҟны ахылаԥшра ҷыда рыҭоуп ақыҭақәагьы. Ареспубликатә биуџьет ахарџьқәа рыла Ҷлоу ақыҭа иԥсахын ашколи акультура ҩни ақыҭа ахадареи рхыбрақәа. Аусурақәа иааидкыланы ирықәхарџьын 20 миллион инареиҳаны. Очамчыра ақалақьи ақыҭақәа жәпаки руааԥсыра ӡыла реиқәыршәара азҵаара ҵарны иқәгылоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Амшцәгьақәа раан аӡы иарбгахьан Мықә ақыҭа иҟоу аӡеизгарҭа азааигәара аӡкырҭа. Ашәарҭа рыҟан агалереиа аӡы иагаразы. Араҟа аӡышьҭра арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥган. Уа иҟоуп уажәы макьана даҽа ҭыԥқәак, абри иара Мықә ашҭа ҳәа шәызҿу аӡы ахьықәло, абжәы хара имгакәа убарҭ аусқәагьы ҟаҵахоит, иара уа Мықә аладагьы аҩадагьы ауаагьы ирыҵалоит, аӡы нхыҵуа аԥхасҭагьы рнаҭоит, аха нас убригьы хара имгакәа, нас аусқәа иара абри акапиталтә ргылара аҟынтәи иааны идҳарбахьеит, иахәаԥшит, нас иаҭаху ахарџьқәагьы аԥхьаӡара иаҿуп, нас урҭгьы хара имгакәа иҟаҵахоит. Араион ахадара алшарақәа рыла еиуеиԥшым ақыҭақәа рҿы 10-џьара инареиҳаны адгьыл кылҵәаны аӡы ыҵырхит. Анхацәа ӡыла реиқәыршәара азҵаара ӡбан. Ақыҭақәа рҟны, ҳәарада, аҵыхәтәантәи аамҭазы абри аӡы амаҷхара, нас, аԥсабарала ицәырҵыз усхап, имаҷу аҵыџьқәа рацәаны измаз, нас, иҭабеит, нас, ауаа ҳадҵаалоит, скважина ҳәа изышьҭоу, абарҭ 10-ҟа ҟаҳҵахьеит араион аҟны, иуҳәозар, нас, Аӡҩыбжьа ақыҭа иҟаҳҵеит, Тамшь ҩба скважинақәа, нас, абас ақыҭақәа рҟны иҟоуп џьара дара рхала, рхарџьала скважина ахьаҟарҵаз, џьара цхыраарак ацәаҳәа ашьҭаҵара аҟны, абыржәы абыкьа иҟан абраҵәҟьа Ҭоумышь, Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла иахьашьҭоу, урҭ дара ирыман убыс еиԥш аскважина, аха абас 900 метра шланг, аӡымҩангага ацәаҳәа рҭахуп, нас иара абри ашьаҟақәа, абри аӡы зҭарҭәо абак ахьықәдыргыло егьиуа, нас уи аганахьала ҳрыцхрааит, ҳәарада, егьи ацәаҳәа ашьҭаҵара аҟынгьы убри иаахәан, егьи нас ақьаадқәа еиқәыршәара ҳаҿуп, уигьы рзы нас хара имгакәа ҳрыцхраауеит. Араион абиуџьет ахарҭәаареи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәареи рзы акыр ицхыраагӡаны иҟалеит Тамшь ақыҭа иаадыртыз аԥсшьарҭатә база. Иара убасгьы мышқәак рыла аусура иалагоит ақалақь агәаны игылоу 16 еихагыла иҟоу асасааирҭа. Уажәы ижәбоит, уа Тамшь иаатит, араҵәҟьа, иара ақалақь аҟны, 16 еихагыла, уи аиҭашьақәыргылара, нас аусурақәа ахыркәшарымҭахь рахь инеиуеит уҳәар алшоит, нас абри амш цәгьақәа ирхырҟьаны, нас ирыгқәоуп, аха уигьы сынтәа ахархәарахь ирырҭоит, нас аԥсшьаҩцәа ааны рыԥсы ршьартә еиԥш иҟалоит. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау ахатәы инвестициақәа араион аԥхьаҟагьы иаланагалараны иҟоуп. Ишәаҳахьазароуп, Кындыӷ ақыҭа, абарҭ Белоруссиантәи иааны, нас абраҵәҟьа убыс аԥсшьарҭа комплекс дук аҟаҵара ргәы иҭоуп, нас ацәажәарақәа ицо рыла 15 миллиард рҟынӡа, нас убри апроект иазоушьҭхоит, нас уа зымҽхак ҭбаау проектуп. Ҳәарада, уи ашәахтәқәа, аналогқәа араион иаланагало, анаҩсангьы аус зуа рхыԥхьаӡара нас ирацәаҩхоит. Изгәашәҭеит, ара ҳраион амшын иаԥнуп, амшын ҟәара, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа, акурорт, атуризм, ақыҭанхамҩа идҳәаланы мҩа иашак ҳзазылхыр, нас, ҳәарада, араион аҟны ихархәага усхоит. Ҳәарас иаҭахузеи, нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны иуадаҩуп ҩба-хԥа шықәса ирылагӡаны араион аҟны имҩаԥгоу аусурақәа зегь рылацәажәара. Аха ауаҩы ибаратәы иҟоуп, маҷ-маҷ акәзаргьы, Очамчыра араион аҿиара амҩа ишану. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.